Minyak kayu putih. Minyak kayu putih. Nah, ini cepat, cepat. Ini mau coba ada ini, Indonesia. Semua orang bungkus. Ini, Mak, ini, Mak. Habis kan, habis. Aku ini ada mutus ingat kau. Makan. Ah, terus, terus. Yambar, ada yambar. Ada bahasa ni. Kami minum terus, semua. Pak, gua minum terus, korban di sana. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.